Hello, xin chào cả nhà. Hôm nay mình đi chạy ở công viên huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, xã Tân An. Mình ngày Chủ nhật rảnh rỗi mình đi quay một cái clip để cho các bạn xem nha. Hello, bye. Kâo kiăng pơyơr mơai kơ Ñu, hmâo brơi tơlơi pap prŏng biă mă. Pơsăn tơlơi hơdip djai pơ kơyâo bơrơkal ƀing anăm lui. Brơi tơlơi mă kơ lui lŏn tơnah. Ơ tơlơi pap Ñu prŏng biă mă. Kâo pơyơr kơ Khua Yang tơlơi bơni, ơ yom pơphan tơlơi pap Ñu. Ơ tơlơi khăp Khua Yang, prŏng prin biă mă, pơblai bĕ bai jơlan kâo dŏ krăi mĭn. Khua Yang Yêsu jơ̆ bơni rai tơlơi pap. Sạc nha, đi chỗ mình hát, đi hát tập, đi tập nha. Đây là công viên Long Thành, xã Tân An, bạn ơi. Nhiều người đi tập thể dục buổi sáng. Là mấy bạn này đi trước tập đây rồi. Tập lại, tập lại. Tập jai kơ, nhah jai kơ. Tập kơ, sing li tênh kơ. Ngă nanao anai weh. Anai công viên huyện Long Thành, xã Tân An anai. Mlam rai ak đeh. Đăp mơnuih rai lu anai. Anai rui anai anai, đăp anai. Tơlŏ ñu ƀu mŭt biă ôh. Hiam čŏng ŭ dơ̆ng rai pơkruh anai wơ̆t. Gah hă? Hăn kơ ñu kơ tăp kơ. Čai blư̆ lĕ gah ngŏ tơ̆ng tơ ih brŏm. Ih ngă anŭn ih brŏm tơ̆ng. Khĭ năng rai Yuan. Hiam anai kơ kơ ming anai. Kơ hlung pa ta krơi. Anŭn dai, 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 dai bơ̆t ngă ră. Anŭn ƀu thâo lĕ hla tin. Ka si lăm trường, grưh čăk. Plŏk hă? Ngă lĕ blung ñu lah. Mơ̆, jrơ̆ng mơ̆. Khua năng kơ dih, yua kơ phiăn anai yơh. Ñu kơnang mơ̆n tơ. Ñu reh čôi năng. Grup mire mim anai lu dih, mơ̆ tahan mơ̆n. Tahan plah ra čoi. Kơ đih anai kơ gŭ bĕ. Čơdang. Wă gŭ đih gŭ krŭn wă. Bĕ lĕ, ăn jăng lĕ, jăng lĕ bĕ lĕ. Jăng tê à? Lĕ. Hả? Lĕ. Lĕ. Ăn đê. Sui bĕ. Tơlŏ. Tơlŏ nơ̆ng kra tơlŏ.